Сираттағы елы істеліклі хат юлдарын тыңлау үшін экран алдына Салауат районы Ишимбай ауылында ғұмыр етуші Нәзире Әриф қыды Юмағы ұжыныны сақырабыды. Біздің үшін юр едіндегі ең қадірлі кіші бізді, әсейі бізді, үлесейі бізді, қайна бізді, 55 яшілік матур байрамының құтларға ашығабыд деп яда оның яқындары. Әсейі біді Фәрзәнә Зиннат қыды һәм Риф Ғабит улы Ғадил Шиндардың ишлі ғайләһендә 5-сіхі болып дүнияға ауаз алған. Мәктәпті оңышлы тамамлағандан һуң хатусы һөнәренә ие була. Намытлы хезмәте бехисап мактау кагыҙҙары, почет грамоталары менән дә баһаланған. Атайыбыҙ Рәйел Ғәбәйҙулла улы менән беҙгә 3 балаға ғүмер бүләк ителәр. Һөйөклө кешебеҙ ныҡышмал маҡсатына ирешеүсән, уңған кеше. Баҡсала ла, өйҙә лә гөлдәр үҫтергә ярата. Уның бешергән аш-һыуҙары телеңде йоторлоҡ килеп сыға. Беҙҙе ҡасан ҡайтһаҡ та ҡолас йыйып, тәмле ризыҡтарын әҙерләп ҡаршы ала ул. Ҡәҙерлебеҙҙе юбилей менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һәм йөрәк түренән сыҡҡан барлыҡ матур теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Йәй ҡояшылай йомар, көләс йөҙлө әсәйебеҙгә ни генә теләһәк тә аҙ булыр төҫлө. Әсәй, һин оло ихтирамға лайыҡ кешеһең. Беҙ һине сикһеҙ яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Беҙҙең һәр саҡ йөрөгән юлыбыҙҙы яҡтыртыусы маягыбыҙ, терәк таянысыбыҙ, кәңәшсебеҙ булып, оҙаҡ бәхетле ғүмер кисер. Яҡындарыңдың һөйөүен, ихтирамын тойоп, шатлыҡ ҡыуаныстарға төрөнөп, бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Һәр ваҡыт әлегеләй көслө рухлы, кешелекле, ярҙамсыл һәм оло йөрәкле булып ҡал. Тәбиғәттең ошо миҙгелендә донъяға килеп, һин барлыҡ туғандарыңды һөйөндөргәнһең. Бөгөн дә һин ҡәҙерле кешебеҙ үҙеңдең тирә-яғыңдағы кешеләргә, туғандарыңа шатлыҡ өләшәһең. Олоһона ла кесеһенә лә кешелекле һәм игелекле, абруйлы кәңәшсе. Шуға күрә лә үҙең оло ихтирамға лайыҡһың. Эскерһеҙлегең, ихласлығың, яғымлылығың менән кешеләр күңелен яуланың. Күк йөҙөндә сикһеҙ йондоҙҙарҙың иң яҡтыһы фәҡәт һин генә. Йөр йөҙөндә күпме кеше йәшәй, иң яҡыны беҙгә һин генә тип матур шиғыр юлдары менән тәбрикләү хаттарын тамамлай улдарығыҙ, килендәрегеҙ һәм йәнсәктәрегеҙ. Хөрмәтле Нәзирә Риф ҡыҙы, беҙ ҙә һеҙҙе ихлас күңелдән матур байрамығыҙ менән тәбрик итәбеҙ. Яҡындарығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтенә төрөнөп йәшәгеҙ, бәхетле, һау, сәләмәт булығыҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Көтә көндә әсәй балаларын, ныҡыт һалып, өҙөлөп һағынып. Көткәнеңде белеп ваҡыт табып, беҙ ҡайтабыҙ һиңә ашҡынып. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Изге доғаларын уҡып, әсәй аҡ теләктәр теләп оҙата. Иҫән генә бер үк йөрөгөҙ һеҙ тейеп, беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йота. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп.
Излеп еш сактарын Йырлай бедіге Молы бишек ярым Яшәсәй шатлыктарга күмелеп Балаларым изгелеген күреп Әсәкәем изләп еш сактарын Йырлай бедіге Молы бишек ярым Яшәсәй шатлыктарга күмелеп Балаларым изгелеген күреп Яшәсәй шатлыктарга күмелеп Балаларым изгелеген күреп Рахмат сезгә, Сирен.